Croeso nôl i unrhyw un sy'n newydd. Laurie I fi a fi yma gyda Rhys I trafod chwedlau Cymru. Nawr I ddechrau, beth I ti'n gwybod amdano'r Mabinogi, Rhys? Beth fi'n gwybod am Mabinogi? So, pryd fi'n clywed Mabinogi, rwy'n jyst yn meddwl am llyfr hen, llyfr mawr, o llawn storiau eitha anhygoel, eitha nuts mewn ffordd. O dim lot, ond rwy'n edrych ymlaen I dysgu rhywbeth hefyd fi'n meddwl. Yeah. And you've been going for 40 minutes now, guys. Wow. So, Laurie Elen Thomas I fi, a fi'n astudio ar y foment yn Prifysgol De Cymru, astudio performance and media tu allan i'r Prifysgol. Rawith fi'n galw hynna fi'n freelance artist, sydd jyst ffordd arall I gweud bod fi ddim yn ennill lot arian ar y cyfan. Wel, dechreuais I perfformo yn ifanc iawn, ond ddim acto. O'n i'n chwarae delyn pan o'n i'n, 6, fi'n credu dechreuais i'r delyn. A o'n i'n dechreuais i'r ffliwt, a gyda'r Steddfod o'n i'n canu'n gynnar iawn. Ond o'n I ddim yn hyderus gyda fe o gwbl. O'n I ddim yn hyderus gyda'r canu na'r llifaru. Fi'n cofio un blwyddyn nes I wneud llifaru a nes I anghofio'r geiriau ar llwyfan. A nath oedd hwnna really rhoi ofon I fi. Lot o'r amser, pethau sy'n cymryd arian a egni, nid just y plant, ond rieni. So, ond na lot o ardaloedd o perfformio ble ddim hyder o gwbl dy fi. Mae'r nos yn hir a llongeisiau. How long do you have that playlist for, and would you like to play all of them ideally, or how? No, I won't play all of them, because the playlist is very long. So we can just pick. I don't really know how much music would you want in it. So I've got enough. Yeah. It just depends. And what type? What do you want to I think maybe a good way of going about it would be. I guess you know more about the stories than me, probably. So we could probably set the scene and play some music. Yeah. And then kind of we branch off into what is Anon. And then the coon is kind of attached to that. Yeah, I'm going to do that. Felly, mae gyda ni nawr prif cymeriad yn ni'n barod, arawn, brenin arwn. A nawr, mae gyda ni byd pwynt. Nawr, pwynt o tywysog dymed. Felly, pwynt penderig dymed. So ges I weddol taith yn penderfynu beth yn union o'n I moyn wneud yn prifysgol. Yn greiddiol, o'n i'n penderfynol ar Llundain. O'n I moyn mynd I Llundain. O'n I moyn wneud jyst unrhyw beth yn Llundain. O'n i'n mynd I wneud yn greiddiol anthropology. Ond when nes I newid es I trwy sawl syniad wahanol. O'n I moyn wedyn I wneud cenhedlaeth Saesneg yn Oxford. Nes I mentorship. A ni bron a ceisio am hwnna. Ond nes I sylweddoli bod fi'n gallu astudio ffilm a bod e'n cwrs go iawn. Achos cyn ni, o'n i'n meddwl, lluniaeth yw'r peth agosach I rhywbeth fel ni, ond wedyn nes I sylweddoli bod ti'n actually astudio ffilm. So o'n i'n meddwl, wel, na'r ffordd fwyaf hwyl o troi llenyddiaeth a syniadau o anthropology mewn I rhywbeth fwy practical a fwy lliwgar a rhywbeth fi actually dangos I pobl trwy creu hwnna a creu rhywbeth mor bert fyd. Fi allu o fel, mae'n horrifying. Ddim yn ein na. Arfi! Am fel 10 munud, chwarter awr cyntaf pred, oedden ni jyst yn chwarae Haven
and we're here to represent the community. Oh my gosh, Mr. Earth now has a little pronoun badge for himself. Hiya, Mr. Earth! I think I left some glitter on Mr. Earth. I did not put that on well. This says she, they in Welsh, and it's my little pronoun badge. And these were designed by Myths and Tits for this year's Pride tent at the end. So they're quite new and they're quite snazzy. Mewn sens nath y cymuned na dechrau dy just dwy ffrind. Dwy ffrind yn yr ysgol. Y ddau yn nhw ar yr amser yn defnyddio'r label deurywiol. A ni heb clywed y term na o blaen. Cyn ni, o'n i'n just wedi drysu, achos o ddim clem dy fi bod hi hoffi mwy nag un rhyw. So na beth oedd y cymuned I fi oedd dwy ffrind rili caredig. A mewn ffordd fyd, yn aml iawn mae'r cymuned yn dewis ti, maen nhw'n ffindo ti. Mae'n rili bizar a weithiau ffordd, mae'n rili haws wneud grŵp o ffrindiau a wedi ffindo mas bod chi gyd neu bron pob un o chi yn hoiw. Mae'n digwydd yn rili aml. A mae just... Mae na siwd hwyl yn... A siwd cymorth fyd I gael mewn ffindo mas bod chi gyd yn deall i'ch gilydd mewn y ffordd yna. This is the anthem for the triangle guy that you met earlier, Mr. Earth's anthem. Every child who speaks Welsh, whether first language or second language, knows this song. And so does every adult. And if you play this at a club where it's like full of Welsh speakers, like Club Ebon, people will go wild. Like, wild. Joan? Got one thing. Oh, thank you. Bod fi'n hyderus gyda hwnna y dyddiau yma, hyderus iawn, a fi'n hapus dy hwnna, a fi'n hapus dy pwy fi a'r cymuned fi'n rhan o. Mae na dal lot o bobl sydd â problem efo ni, a siampl yw ar penwythnos balchder yng Nghaerdydd, oedd fi baner enfys. A mae pobl yn gweld hwnna fel permission I fod yn afiach, a just yn rwd iawn I ti. Sa'n cymryd I galon o ran, sa'n cymryd offens iddo fe, achos fi'n hapus gyda pwy fi, a mae fe bach fel rhywun yn gwyddi eto ti bod y ti llyged glas neu gwell brown. Mae just yn rhywbeth sy'n rhan o ti a ti'n hapus gyda, ond mae fe yn gallu bod yn really unnerving. A'r attitude sydd rownd y iaith Gymraeg, bod na ymateb cyntaf lot o pobl sydd ddim o Gymru. A weithio pobl sydd yn byw yng Nghymru yw just dymuno ateb am pam I ti siarad iaith sydd di marw neu sydd yn marw. Na'r sort of hoff gair mae pobl yn licio dynyddio yw bod e'n marw. A mae hwnna'n gallu bod yn really frustrating rhaid weithiau, bod pobl wastad yn cwestiynu ti a wneud statements sydd ddim â unrhyw ffaith yn nhw. A nhw jyst yn cymryd bod e'n ffaith bod na ddim cymunedau Cymraeg ar ôl, a bod na ddim siaradwyr Cymraeg, a bod na ddim bywyd I gael o fewn y iaith Gymraeg. A mae hwnna'n peth mawr. Y syniad ma bod na rhaid cael gwerth ariannol I iaith mwyn i'r iaith cael unrhyw gwerth o gwbl. So wedi mae fel distributors ddim yn bydlon rhoi arian I raglenni sydd yn y iaith Gymraeg. Os maen nhw ddim yn teimlo bod nhw'n mynd I wneud arian mas o fe. Mae'n frustrating pan ti wedi byw bywyd ti trwy gydol y iaith Gymraeg
pan ti wedi gwneud addysg ti'n Gymraeg, pan ti siarad dy teulu ti'n Cymraeg a ffrindiau yn y iaith. A yn wedig nawr bod fi'n gwneud gwaith creadigol yn y iaith. Excuse me, do you want a sticker? Sticker? It's in Welsh. Oh, posib. It's brilliant. Any more stickers? Sticker? My son works for you. Oh! Morgan Lewis. Yeah, I'll ask. Morgan Lewis. Morgan Lewis, I'll ask. A lot o'r reswm fi'n creu gwaith fi yw mwyn bod pobl fel fi yn gallu teimlo bod nhw'n cael eu gweld. Yn wedig pobl ifanc, mae hwnna'n peth fawr i fi. So bydde fi'n gwybod bod fi wedi gwneud pethau'n dda a bod fi wedi gwneud yn iawn mewn bywyd pan mae yna arddegwyr sy'n siarad Cymraeg, sy'n teimlo fel sy'n nhw'n cael eu gweld a fel sy'n yna stwff mas na i nhw a bod nhw'n teimlo yn Cymraeg, bod nhw'n teimlo fel Cymru Cymraeg, bod nhw ddim yn teimlo fel sy'n nhw'n rhywbeth wahanol, rhywbeth i sort of cuddio i ffwrdd. Just bod fi rhywle i roi emosiynau fi mas fyd, bod fi gwaglau i sort of just cael yr holl meddyliau mas a dangos, a just cael ei gweld, cael ei cofio. Mae hwnna'n peth fawr i fi. A mae hwnna'n swnio'n rili felly conceited a rhywbeth bach silly, ond fi'n meddwl bod yna rhywbeth mor bwysig yn cofio'r pobl sydd wedi dod cyn ni a cofio'r pobl sydd wedi bod mewn bywyd ni, fel cofio'r holl pobl sydd wedi ymladd mwyn i fi cael siarad iaith hunan fi, a'r holl pobl sydd wedi ymladd mwyn i fi cael hawliau fel person hoiw fyd. Yr holl pobl ma sydd wedi colli gymaint a roi gymaint mwyn i fi cael sefyll yn cadarn fel siaradwr Cymraeg sydd yn hoiw. Mae'n anodd anghofio'r holl pobl na sydd yn digon cadarn i protestio'r holl syniadau hirt ma. So ie, lycan ni cael ei cofio trwy gwaith sydd yn dangos, sydd yn adlewyrchiad o bywyd go iawn, o prydferthwch o fod yn person hoiw a person sydd yn siarad Cymraeg. Yeah.